Sophie. Hi, Rona. Bidh aran ùr againn a-nochd. Is ithidh sinn e a-màireach. Bidh feum agam air foighidinn, ma-thà. Bidh mi a' fàgail na taois anns a' bhobhla fad uair a thìde. Feumaidh e at gus am bi dha uiread innte. Tha mo mhàthair math air fuine ach 's fheàrr leamsa a bhith a' còcaireachd. Tha an recipe seo sìmplidh. Nach innis thu dhomh dè dh'fheumas tu airson aran ùr, ma-thà? Uill, a rèir na recipe, feumaidh tu 500 grama flùr, 's e flùr geal a chleachd mise. Bidh feum agad air pacaid bheag de mheirm thioram, trì spàinean mòra làn ola-chruinn-ola agus 300 millilitear de dh'uisge. Tha sin furasta. Cuir na stuthan tioram còmhla agus an uair sin an ola agus an t-uisge. Nuair a nì thu sin, feumaidh tu a mheasgachadh agus a thaoisneachadh. Dè? Bidh thu ag obrachadh na taois led làmhan. Agus feumaidh mi sin a dhèanamh a-rithist an ceann uair a thìde. Ò, 's fheàrr dhuinn smaoineachadh mun lòn a bhios sinn ag ullachadh a-màireach. Thug thu cuireadh do Gheata, nach tug? Thug, agus tha i a' coimhead air adhart ris. Dè chuireas sinn air a' chlàr-bhìdh? Bidh dà chùrsa ceart gu leòr airson lòn. Bidh. A' chiad chùrsa, brot no bradan? Am prìomh chùrsa, feòil no iasg le buntàta no rus? No prìomh chùrsa agus milsean às a dhèidh? Bhiodh sin na b' fheàrr. Bidh cèic no briosgaid aice daonnan le cupa cofaidh. Dè a' chèic as fheàrr leatsa? Strudel le ùbhlan. Ò, tha sruth rim fhiaclan a' smaoineachadh mu dheidhinn. Nach fheàrr dhuinn a dhol air ais chun an toisich? A' chiad chùrsa. Nì mi brot le cearc, creamh-gàrraidh agus uinnean. Ach fàgaidh mi creamh às, air eagal 's nach còrd e rithe. Brot agus aran ùr airson a' chiad chùrsa, agus gheibh sinn rud milis no dhà bhon bhèicear airson milsean. A bheil sin caran leisg? Chan eil idir. Nam faiceadh Eata seo an-dràsta, bhiodh i glan air a dòigh. Chì i a-màireach e. 'S e a bhios blasta.